Moien! Héiert der mech? Héiert der mech? Klappt den Toun? Dann maan ech elo d'Kamera un. 3, 2, 1, go! Ah, dat sinn ech net. Nee, dat sinn ech net. Dat ass eng Schülerin. Mee et ass keng Plaz méi fir hatt am Cours. Sorry. Kamera! Wou ass d'Kamera? Wou ass d'Kamera? Wou ass d'Kamera? Do ass d'Kamera. 3, 2, 1. Voilà. Moien. Hei sinn ech nees. 23. Abrëll 2020, Videochat Numero 39. Ass dat net sensationell? Dat ass alles ok bei Iech. Dir gesitt mech, Dir héiert mech, dat ass wonnerbar. Sou, an elo wollt ech just nach eng kleng Reklamm maachen äh, äh, op YouTube, gell? Videochat Numero, hoppla, fir dass och do jiddweree ka kucke kommen. Copy, sou, an dann hei. An da, was dat e Geklicks, du gëss jo geckeg. Junge, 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 wou sinn ech da lo erëm hei gelant? What's on your mind? If I could read your mind now. Na, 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 na. Sou, da misst dat scho lo klappen. An dat ass fir jiddwereen public, selbstverständlech. Post. Sinn ech nees bei iech. Wat schreift der mer da Schéins? Oh, so, oh, so vill Leit. Wahnsinn. Also, moie Laswa, moie Mariam. Mariam, du waars dach elo grad och bei mir am Zoom-Cours. Mariam? Ech hat gemengt, du géings anescht heeschen. Mee well. Khaled, Mola, Galina, Moien. Fossam, Moanessa ass erëm do. Moien. Moanessa, du hues näischt verpasst. Ech maachen dee selwechte Cours wéi elo grad am Zoom. Den Toun ass gutt. Gisèle, salut. D'Katja ass do. Thea, du waars bei de Coiffer. Nee, do ass ëmmer nach alles d'selwecht. La Soie schreift, Haut ass virun engem Joer de Grand-Duc Jean gestuerwen. Jo, paix à son âme. War ganz traureg. Moien Olga! Moie Michèle, den Alexandre ass do, d'Mary ass do. Moie Mary, eisen Invité surprise. Ok, Verlairus Lux, Hannan ass och do, wonnerbar. Da fänke mer un. Hein? Äh, woumadder fänke mer dann un? Maja, da maan ech den, äh, de groussen Ecran un. Wéi geet dat scho? Da muss ech hei klicken. Zack. Voilà! A wat ass dat doten dann? Eng Banann! Wat mécht déi Banann dann do? Maach déi Banann do ewech! Ech muss méi, méi fest blosen. Geckeg. Ja, also, Lëtzebuerg léiere mam Jérôme Lulling senge Videolektiounen. Haut ass den 23. Abrëll. Wéi geet et? Alles an der Rei? Dat hei ass de Cours fir meng zwou Klasse beim INL, Niveau A2 2. Ech hunn den Heeschnapp, dat ass gewosst. Dat sinn déi zwee Bicher, mat deene mer schaffen. Haut schaffe mer just mat deem heiten A2. Esou. A wann der d'Buch net hutt, ass net schlëmm. Ech hu jo de PDF hei, da kann ech iech alles weisen. Ja, an haut maache mer d'Säit 100, 101 an d'Säit 139. An de Sujet ass e Wee beschreiwen an den Imperativ. Moanessa, ech hunn net verstan. Moanessa, vous n'avez rien raté, je refais la même chose ici. Donc, pas de panique. Ok? Bon, bonne chance. Äh, an dann Aisha, Michel, wow, ech war zu Lëtzebuerg, wéi hie gestuerwen ass. Ja, dat war schlëmm. Alan schreift, D'Banann ass ganz frou. Ja. Wéi solle mer d'Banann nennen? Äh, proposéiert en Numm fir d'Banann. Ja, en Exercice Learning Apps, äh, eppes op YouTube an nach zwéi Texter, déi ech mat, een Text, wou ech matbruecht hunn. TH schreift, Ja, wéi heescht d'Banann? Ech weess et net. Et ass un Äech, en Numm ze sichen. Firwat seet een d'Lëtzebuerger Land? Land ass awer sächlech. Wéi schreift dat? Alexandre. Tjo, dat ass natierlech eng ganz gutt Fro. Lëtzebuergescht Land, Lëtzebuerger Land. Ja. Muss ech nodenken. Mee mat Lëtzebuer, Lëtzebuerger als Adjektiv, dat ass äh, net esou einfach. Lëtzebuerger, Lëtzebuergesch, Lëtzebuergescht Land, Lëtzebuerger Land, ja. Merci. Sou, Mae West. Äh, ja, dann äh, weisen ech Iech äh, de PDF. Hä? Hei, hunn ech preparéiert. E Wee beschreiwen, liest d'Invitatioun. Flap, ech man echt méi grouss. Allez, nach méi grouss. Salut, endlech ass et esouwäit. Ech si geplënnert a brauch nach e puer Leit fir beim Auspaken ze hëllefen. Du bass häerzlech invitéiert. Komm ganz einfach e Samschdeg den 9. Mee vu 5 Auer un. Vu 5 Auer, dat ass e super Trick, vu 5 Auer un gehéiert zesummen à partir de 5 heures op meng Porte ouverte. Fir Gedrénks ass gesuergt, donc il y a des boissons, something to drink, an et gëtt och eppes Klenges z'iessen. So mer wann ech glift per Mail oder SMS Bescheed obs de kënns. Philippe, Meng nei Adress, 8 Lannewee, L-2111 Lëtzebuerg, seng GSMs-Nummer 671 433 211, E-Mail flap@ptt.lu. Jo, an dann kritt der hei eng Rei Méiglechkeeten, fir ze äntweren. Wat fir Expressioune kënnt Dir net an der Äntwert benotzen? Sträicht se duerch. Oh, ech maache se méi grouss. Dir kënnt es och op Ärem Handy liesen. Wat maachen ech mat der Banann? Oh, lo trëppelt se och nach hei. Gëtt ëmmer méi schlëmm. Ech gesi scho Banannen, déi danzen. Géi! Géi fort! Sou, lo ass se fort. Euh, voilà. Et deet mer leed, mee ech kann net kommen. Villmools Merci fir d'Invitatioun. Ech komme gär. Wou wunns du? Kanns du mir soen, wéi ech bei dech kommen? Ech hu keen Honger. Ah, super. Ech freeë mech. Wat fir e Bus fiert an de Lannewee? Lannewee, Lannen, dat ass eng Zort Bam. An dann, flott, Merci fir d'Invitatioun. Kann ee bei dir virun der Dier parken? E Samschdeg reent et, dat ass super. Wéi kommen ech am beschten an de Lannewee? Immens, kanns du mir eng Weebeschreiwung schécken? Voilà. An hei sinn nach eng ganz Rei Leit. Moie, moie, Lassoir, Ismael, Terry. Formidabel. Villmools Merci. A YouTube meckert och erëm nees. No smooth stream. Schreift mer wann e Problem ass he. Jo an da kucke mer d'Léisung. An d'Léisung ass hei. Also wat der net kënnt soen, dat ass dat heiten. Wou wunns du? Ech hu keen Honger. E Samschdeg reent et. Dat kënnt der definitiv net soen. Voilà, dat war deen Exercice. An da gi mer zeréck bei den nächsten Exercice. Wat ass dat? Äntwert positiv op d'Invitatioun, frot an der Äntwert nom Wee. Dann hutt der hei de Punkt 4. Liest d'Weebeschreiwung, wat ass richteg, wat ass falsch, kräizt un. Und dann hutt der hei äh, fënnef Méiglechkeeten. De Bus Nummer 15 fiert direkt an de Lannewee, richteg oder falsch? D'Rue des Romains ass eng Sakgaass, richteg oder falsch? An der Rue de l'Église muss een déi éischt Strooss lénks fueren, richteg, falsch? Virun der Dier si vill Parkplazen an de Parking kascht samschdes näischt, richteg oder falsch? Bon, da kucke mer. Hei. Ah, ass schéi grouss. Oh. Äh, wat schreiwen se dann? Äh, Salut alleguer! Flott, datt Dir komme kënnt. Am Moment sinn e puer Chantieren am Quartier, dofir hei e puer Hiweiser, Hiweiser, des informations, indications. De Bus Nummer 15 fiert bis an den Äppelwee, dat ass eng Parallelstrooss vum Lannewee. Vun do sinn et zwou Minutten zu Fouss. Den Arrêt heescht och Äppelwee. Fir déi, déi mam Auto kommen, den normale Wee um Plang oder GPS geet net, well e Chantier an der Rue des Romains ass. Dofir ass dat elo just e Sens unique. Dir musst an der Rue de l'Église déi éischt lénks fueren an da kommt Dir vun hannen an de Lannewee. Vun do sinn et nach 500 Meter bis bei mäin Haus. Dir kënnt am Moment net virum Haus parken. 200 Meter méi wäit ass e klenge Parking, deen ass samschdes gratis. Ech freeë mech, bis e Samschdeg, Philippe. Voilà. Huet een eng Fro? Nee. Ah, da weisen ech Iech d'Léisung. Äh, ah, dat hei kënne mer och nach maachen, ja. Äh, d'Léisung fir de Punkt 4. Wat ass richteg, wat ass falsch? De Bus Nummer 15 fiert direkt an de Lannewee, dat ass falsch. D'Rue des Romains ass eng Sakgaass, dat ass falsch. An der Rue de l'Église muss een déi éischt Strooss lénks fueren, dat ass richteg. Virun der Dier si vill Parkplazen, dat ass falsch. De Parking kascht samschdes näischt, dat ass richteg. Voilà. Huet een eng Fro? A virdrun, dat ass nach äh, eng positiv Äntwert äh, op d'Invitatioun. Hat ech vergiess virzeliesen. Salut Philippe, villmools Merci fir d'Invitatioun. Ech komme ganz gär. Ech kann awer réischt fir 6 Auer do sinn. Ech kenne mech net gutt aus an der Stad. Wéi kommen ech mam Auto am beschte bei dech a gëtt et genuch Parkplazen an der Géigend? Ech freeë mech, bis geschwënn dann. Oder einfach bis geschwënn, dat geet och. La Soir freet, wat ass eng Sakgaass? Da gi mer an LOD kucken. Also eng Lann, dat ass Lime Tree oder op Franséisch Tilleul, Tilleul, Tilleul. An elo hei eng Sakgaass. Un cul-de-sac, impasse an am Engleschen dead end. Voilà. Hu mer dat och gemaach. Dat war dann d'Säit 100. An da komme mer schonn op d'Säit 101. Ass alles ok mam Bild a mam Toun? Youtube schreift hei wier e Problem. An Michèle schreift we also say cul-de how do you say that cul-de-sac? Euh, voilà. Bon, kee schreift eppes. Da fueren ech mol weider. Äh, wou war mer stoe bliwwen? Jo, also Säit 101. Ja, de Punkt Nummer 5. Liest d'Weebeschreiwung, ënnersträicht d'Verben am Imperativ. Elo schwätze mer erëm iwwer den Imperativ. Ech hat jo an der Ouschtervakanz och eng Kéier e Workshop, Atelier iwwer den Imperativ gemaach. Dat ass mat dat Einfachst, wat et fir d'Lëtzebuergescht gëtt. Normalerweis ass ëmmer alles mega komplizéiert, mee den Imperativ, deen ass einfach. Also, dann hutt der hei, Huelt de Bus Nummer 15 a klammt um Arrêt Äppelwee eraus. Dat ass hei huelt. Dat ass en Imperativ. A klammt, dat ass en Imperativ, awer vun engem zesummegesatene Verb, klammt eraus. Take bus nummer 15 and Get out of the bus at the stop Applewee. Descendez. Sortez. Gitt déi lescht 200 Meter zu Fouss. Gitt, dat ass och en Imperativ. Fuert net an d'Rue des Romains eran. Dat ass d'Verb erafueren, to enter. Ne rentrez pas. ass och trennbar. An dann ass fuert an der Rue och erëm en Imperativ. Fuert an der Rue de l'Église déi éischt Strooss lénks, on your left. Parkt. Oh je, ech hätt dat elo gemaach. Parkt net virum Haus, ne ne vous garez pas devant la maison, don't station your car in front of the house. Moien Yvan. Dir schreift jo, wonnerbar, da fueren ech weider. Dann hu mer hei e klenge Rekapitulativ, wéi den Imperativ funktionéiert. Also do huelt der just den Infinitiv vum Verb an da kuckt der hei de Stamm, le radical, de root. Dat ass hei huelen, hue, hue, voilà. Do maache ech mol blo, vläicht gesäit dat besser. Bon. Huel an dann de Singulier. Huel, huel déi Fläsch, take this bottle. An dann huelt, dat sinn puer Persounen, several persons. Oder de formal one, huelt wann ech glift Plaz, Monseigneur, huelt iech wann ech glift Plaz, huelt iech wann ech glift Plaz. Voilà, Imperativ Singulier, Imperativ Pluriel. An am Engleschen, do gëtt et dat net, do ass et just huel, to take, take, take it. Eng Persoun oder e puer Persounen oder informel, formal, dat ass alles take it. Fueren, dann huele mer erëm de Stamm. Ech hunn hei keng flott Fuarf, mach ech mol giel, ma gesäit een och net gutt. Fuer, fuert, dann hu mer hei erafueren, dat ass en trennbart Verb, fuer eran oder fuert eran. Erausklammen, dat ass och trennbar, klamm eraus, klammt eraus, get out. A goen, dat ass eng Ausnam. Goen is an exception, c'est une exception, parce qu'on n'utilise pas go. Hein? On dit géi et gitt. Géi. Du kanns dat zu engem Hond soen, if you say that to a dog, un chien. Géi, géi. Voilà, dat ass den Exercice 139. Ah, da steet do G, dat ass fir Grammaire, Säit 139. Da kucke mer eis déi un, déi Säit 139. Voilà. An do hutt Der och nach eng Kéier den Imperativ erkläert mat de Verben huelen, maachen, soen, kommen, erafueren, sech kämmen, sech umellen. Do gesitt Der, et ass ëmmer nëmmen de Stamm huel, maach, so, komm. Den trennbare Verben kënnt d'Partikel hannen hin, fuer eran, sech kämmen, kämm dech, peine-toi, mell dech un, enregistre-toi. An dat ass den Imperativ pluriel dann, huelt, maacht, sot, kommt, fuert eran, kämmt iech, mellt iech un. Mat engem klengen i, dann ass et e Grupp Leit, mellt iech un, mat engem groussen i, dann ass et formell, formal you. An hei sinn déi puer Ausnamen. Also dat hei ass fir honnerte Verbe gutt, fir dausende Verben. Mee hei sinn déi puer Ausnamen, wou de Stamm net respektéiert gëtt. Hunn, Hief kennen ech net, also hunn ech nach ni benotzt. Hutt, hutt Gedold, ayez patience, jo. Sinn, sief roueg, sidd roueg. Gesinn, geséi, look, gesitt. Ginn, gëff, dat ass wichteg, wann der eng Bank iwwerfale gitt, gëff mer deng Suen, give me your money. Oh, wa puer Leit do sinn, gitt mer, gitt mer är Suen. Goen, géi, gitt. Stoen, stéi, stitt, opstoen, stéi op, stitt op, verstoen, verstéi, verstitt. Voilà, wat schreift der mer dann hei? Jo, Alexandre, huelen ass en onregelméissegt Verb, mee fir den Imperativ ass et regelméisseg. Ass dat net schéin? An dann, merci Tigran, jo. Also huelen ass ganz interessant. Bueno, an dann hu mer dat gemaach. Maacht d'Übungen am Zousazmaterial, dat ass den Numero 6. Zousazmaterial, do hutt der hei den Imperativ an der Du-Form. Dee musst der sichen. So, you have to find the imperative in the singular form, dans sa forme singulière. Den Du, dee feelt. Kommt an de Büro, Monsieur, venez dans le bureau, oder, petit gamin, komm an de Büro, come into the office. Komm mol an de Büro, mäi Jong, dann erziels de eis vun denger Misär. Jo, sief mat Zäit um Rendez-vous. Den Eent, wat ass dat dann? Sief, dat gëtt dann, ja, wie weess et? Keen? Der kënnt do. De Singulier schreiwen. Kee schreift en. Sidd! Sidd mat Zäit um Rendez-vous! Ah, et ass net de Pluriel dee feelt. Hei ass de Singulier. Géi déi éischt Strooss eran an de Pluriel dee wier dann Gitt déi éischt Strooss eran. Maach mol eng kleng Paus. Maacht mol eng kleng Paus. Gëff mir deng Adress. Gitt mir Är Adress. Verstéi mech net falsch, verstitt mech net falsch, huel de Bus fir op d'Aarbecht, huelt de Bus fir op d'Aarbecht, stéi net esou spéit op, stitt net esou spéit op a waart op mech, dat ass d'selwecht. Hat ech do. Ah, d'Iwwerschrëft huet mech e bëssen. Äh, wéi nennt een dat? Duerchernee bruet. Voilà, ech kann Iech och äh, d'Léisung weisen. Also wat fir en Exercice war dat? Dat war den äh, Übung Nummer 6, Léisungen. Ah nee, äh, d'Léisungen, déi si jo hannen. Ah, ech weisen Iech déi, ja, déi kommen do um Schluss. Ja, an dann den nächsten Exercice, dat ass äh, liest d'Sätz, maacht direkt Uerdere wéi am Beispill. Do oder hei. Ech maachen Iech och de PDF hei an den Chat, da kënnt der et doheem nach eng Kéier nospillen. De Proff seet, de Schüler soll méi pünktlech sinn, an dann ass et sidd méi pünktlech oder sief méi pünktlech. De Proff seet, de Schüler soll maach den Handy aus, maach den Handy aus. Ass da iergendswéi sinn ech hei an der falscher Wou sinn ech hei? Ech si schon am Deel, aha, ech sinn am Deel vun de Léisungen. Sorry, sorry, sorry. Ja, dofir hunn ech dat elo hei falsch gemaach. Ech hunn Iech, je vous ai déjà montré les solutions. Désolé. C'est pour ça que j'ai fait l'exercice avant avec une autre classe et j'ai oublié de remettre. Aïe, aïe, aïe. Mais dat ass net schlëmm. Äh, da maache mer et nach eng Kéier richteg elo. Äh, ja, sou, do ass et. Ja. Kommt an de Büro, komm an de Büro, sidd mat Zäit um Rendez-vous, sief mat Zäit, gitt déi éischt Strooss riets, géi, maach emol eng Paus, gëff mir deng Adress, verstéi mech net falsch, huel de Bus, stéi net esou spéit op, waart op mech. Ja, sorry, ech hat Iech fir d'éischt d'Léisung gewisen. Kee Problem. Also där hutt do den Exercice an ënnendrënner ass d'Léisung. Below is the solution. Jo, an dann hei ass de selwechte Prinzip. Also de Proff seet, de Schüler soll den Handy ausmaachen. A wéi ass dat dann? Äh, den Handy ausmaachen, dat gëtt. Maach den Handy aus. Voilà. An dann äh, den Nummer 2. Präsenzlëscht ënnerschreiwen. Signer la liste de présence. Ganz Sätz maachen. Faire des phrases entières to make whole sentences. E Bild beschreiwen, dat ass to describe a picture, décrire une photo. Dem Noper Froe stellen, ask uh, questions for the neighbor. Him seng Aufgabe ginn, to give him his homework, an opstoen an un d'Tafel goen, levez-vous et allez au tableau, stand up and come in front of the class, an dann endlech d'Reegele verstoen, to finally understand the rules. Maja, Hanan schreift. Maach den Handy aus, jo. Kanns awer och duzen, da kanns de soen, Maach den Handy aus. An dann den zwee, Präsenzlech ënnerschreiwen, wat sot der dann do? Jo. Äh, wat seet den YouTube mer? Your stream is healthy. An ech hunn näischt geännert. Si warscheinlech elo am Moment ze vill Leit, äh, déi live Videochatte maachen. Ja, ass den Delay esou grouss? Wëll keen den 2, 3, 4 iergendeppes schreiwen? Ass awer e flotten Exercice. Äh, den Alexandre freet an der indirekter Ried, hie seet de Schüler soll. Sollt, soll een net de Conditionnel benotzen? De Proff seet, de Schüler sollt méi pünktlech sinn. De Schüler soll méi pünktlech sinn. Oh, dat ass eng gutt Fro, Alexandre. Ech kucken, ech klären dat fir e Freiden. Kann ee soen, de Proff seet, de Schüler sollt méi pünktlech sinn. Ech mengen, dat geet och. Mir sinn do net ëmmer esou ganz genee. Jo, Nummer 3, maacht ganz Sätz. Jo. Ah, Fatia, dat ass falsch. Schreiwen d'Präsenzlëschten ënner. Dat ënnerschreift d'Präsenzlëscht, dat bleift zesummen. Voilà. Nee, Gisèle, du bass och an den, an d'Fal gefall. Ënnerschreift d'Präsenzlëscht. Nee, Fred Le Monégasque, dat bleift zesummen. Ënnerschreift, dat ass net trennbar. 4, Beschreift e Bild, richteg, la soir, oder beschreif e Bild. An dann de 5, Dem Noper Froe stellen. Jo. Nee, Fatia, net maache ganz Sätz. Maach! Dat ass just de Stamm. Maach. Beschreift e Bild, jo. Also hei ass stell dem Noper Froen, ask questions for the neighbor oder ask the neighbor questions, demande, pose des questions au voisin. Gëff him seng Aufgaben, stéi op a géi un d'Tafel, verstéi endlech d'Reegelen. Nee Alexandre, net stéi dem Noper Froen, stell dem Noper Froen. Nee Michèle, net stellen, stell. Stellen ass den Infinitiv. Jo. Bon, also dann hu mer deen Exercice och gemaach. An dann, wat fir en hunn ech da lo nach hei? Jo, dat ass och den Imperativ. Kuck d'Illustratioun, lies d'Sätz. Wat fir en Uerder ass fir wien? Schreif d'Zuel an d'Bild. Also do hutt der hei 8 Sätz an hei hutt der d'Biller. An da musst der kucken, wat passt bei wat fir e Bild. Zum Beispill Lee d'Kaarten ewech, dat passt dann heihinner. Well ass fir déi zwee, fir deenen ze soen, sollen ophale mat Kaarte spillen. An da kënnt der dee selwechten Exercice nach op eng zweet Aart a Weis spillen. Kuckt d'Illustratioun, Wat fir Uerdere kann de Chef den Employéë ginn? Benotzt Verben aus der Këscht. An dann hutt der hei d'Verben. An hei kënnt der zum Beispill zu dem Här soen, Hal op mat Computerspillen! Arrête de jouer à l'ordi! Kënnt der deenen eenzelnen Persounen do e Befehl ginn. Voilà. An dann, dat ass schonn déi nächst Säit. A lo weisen ech Iech d'Léisung. Sorry, dat war de Feeler, deen ech virdru gemaach hunn. D'Léisung ass hannen. Oh, do sinn awer nach vill Exercicer. Ei, ei, ei. Sou, lo sinn ech bei dem Deel vun der Léisung. An dat war, wou bass de? Nee, net den do, net den do. Voilà, dat ass d'Léisung. Mir haten dat jo scho virdru gesinn. Also Säite 25 fänkt d'Léisung un. Komm an de Büro, sief mat Zäit um Rendez-vous. Also hunn dat esou gemaach. Fir d'éischt den Exercice an dann ganz zum Schluss äh, d'Léisung. First the exercise and then the solution. An hei gesitt der dat dann och, de Proff seet, maach den Handy aus oder maacht den Handy aus. Do hutt der den Ënnerschreif an engem Wuert. Ech maachen schéi faarweg gréng, voilà. An hei ass mat de Biller, leet d'Kaarten ewech. Do gesitt der, hei hutt der d'Fotoe mat den Nummeren dran. An deen anere Wee geet och. Dann hutt der hei, leet d'Kaarten ewech, leet der dann do bei eent, hal op mat iessen, dat ass dann do, an esou weider an esou virun. Voilà. Schmink dech net, verstéi endlech d'Reegelen. Stéi op a géi un d'Ta Oh nee, Fred Lemonegas. Äh, wéi war den? Äh, da ginn ech erëm zeréck. Schmink dech net, du muss schaffen, voilà. Äh, das war, das war voll sexistesch. Das, ech sinn net den Auteur, hä? Ech sinn net den Auteur vum Buch. Äh, schmink dech net, du muss schaffen. Schmink dech net, schaff mol eppes! Oh la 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 la, wann den Educatiounsministère dat do gewuer gëtt. Sou, äh, ech sichen elo, ja, dat ass net esou einfach, ech sichen elo, äh, ja, do ware mer, well äh, de Fred Le Monégasque huet e schlëmme Feeler do geschriwwen, ech wollt dat awer verbesseren. Äh, Stéi op a géi un d'Tafel. Sou ass et, jo. Sorry, elo sidd der ganz duerchernaner ginn. Äh, ech hunn Äech och en Exercice gemaach am, fir den Imperativ, an zwar mat äh, My Learning Apps. An äh, dat ass den äh, Imperativ Singulier. Ech, ech maachen eng Kopie an dann äh, kënnt der deen doheem trainéieren. Jo, dat ass eng aner Method, hä, interaktiv, net mat PDFen an blablabla. Hei ass einfach, du tipps an de Computer verbessert. Raumen, Raum däin Zëmmer. Dat ass e Saz, deen hunn ech Millioune Mol héieren an ech héieren, ech hunn en haut nach héieren. Ech hunn en haut nach héieren. Wéini raums du däin Zëmmer? Raum däin Zëmmer. Jo, iergendswann. Ech hunn d'Kamera esou gemaach, datt een näischt gesäit. Ma hei ass just de Büro. Also, opstoen, dat ass dann Stéi op! A maachen, dat ass dann Maach dat elo direkt! Dat ass den äh, Imperatif äh, singulier, hein? Dat ass just eng Persoun. Maach dat elo direkt! Schreiwen, äh, schreif him e Bréif. Ophalen, hal direkt op domat. Stop that right now. Äh, goen, géi nach séier akafen. Schwätzen, schwätz einfach net méi mat him. 7, Iess deng Zopp elo! Eat your soup. Huelen, Alexandre, huelen. Huel de Bus um 8 Auer. Sich däi Schlëssel, look for the key. Dat ass en trennbart Verb, matbréngen. Maan ech bësse méi grouss. Bréng mir eppes fir z'iesse mat. Apporte-moi aussi quelque chose à manger. Voilà, ass schéi grouss an da maan ech hei verbesseren. Abracadabra. Dat ass net wéi bei engem PDF, wou s du muss dann erof an erop an erof an erop. Nee, dat ass 2020 an do hu mer Online-Exercicer. Yeah, baby! An da klicks de do drobber. Wow, alles richteg. Voilà, fantastesch. Merci, merci. Äh, ja, moin, Essa. Dat ass net schreift. Äh, schreift, dat wier e Grupp vu Leit. Ce serait pour plusieurs personnes ou une personne que vous vouvoyez. Mä ass schreif, c'est tutoiement. Schreif him e Bréif, écris-lui. Dis-lui toi que je t'écrirai une lettre. Sou. Perfekt! Dat ass den Imperativ. An ech hunn och an engem Workshop hat ech hei schonn iwwert den Imperativ geschwat. An da maachen ech hei e Partagé mat direkt der richteger Zäitindikatioun, Copy, bla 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 bla. An da pasten ech Iech dat hei an den Chat. Voilà! Kënnt der nach eng Kéier doheem nokucken. Äh, Mohamed freet, äh, ass et korrekt? Net ganz. Also et ass konzentréier dech op deng Aarbecht oder konzentréiert iech op är Aarbecht. Voilà, voilà. Mana, mana. Du, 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 du. Mana, mana. Du, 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 du. Sou, ah, et ass schonn 41 an ech hunn nach äh, Iwwerraschunge fir iech. Also komm ech zeréck. Äh, maacht d'Übungen am Zousazmaterial, dat hu mer elo gemaach. An hei hu mer e flotten Exercice äh, fir d'Schëlder äh, ze léieren. Kuckt d'Schëlter, d'Schëlter mat T. Kuckt d'Schëlter a liest d'Wierder. Wat bedeiten d'Schëlter? Verband, connect. An du hutt der hei déi verschidden äh, Méiglechkeeten, Rietsvirfaart, Sens unique, Saakgaass, Virfaartsstrooss, Sens interdit, Vitesse limite, Parke verbueden. Jo, da musst der äh, dat verbannen an da kënnt nach zousätzlech den Exercice Audio-Exercice 128, Lauschtert den Dialog, nummeréiert uewen d'Schëlter an der Reiefolleg, wéi se am Dialog virkommen. Ja? Der héiert elo en Dialog an da musst der soen, ah, ech hu fir d'éischt dat do Schëld héieren, ech hu fir d'é an dono dat dote Schëld an esou weider. A fir dass der dat kënnt lauschteren, muss ech hei de Mikro kuerz ausmaachen an da ginn ech kucken, ob den Numero äh, bla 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 128 Wo bass du? Wou, wou bass du? Jo, also ech maache kuerz den Toun aus, he? An da maan ech den Toun vum äh, Audio-Player un. Lauschtert den Dialog. Nummeréiert uewen d'Schëlter an der Reiefolleg, wéi se am Dialog virkommen. Sou, a wuer muss ech dann elo fueren? De Philippe huet geschriwwen, An der Rue de l'Église, déi éischt Strooss lénks. Jo, mee kuck, dat ass dach eng Saakgaass. Da fuer mol zréck, ass dat wierklech d'Rue de l'Église? Jo, mee hei, déi nächst Strooss lénks, da si mer am Kiischtewee. Pass op, hei ass riets Virfaart. Ups! Maach lues, du däerfs hei just mat 30 fueren. Oh, déi blöd Vitesslimitten, et feelt just nach e Radar hei. Hei, kuck, Ech mengen hei ass et. Mee hei däerf een net parken. Jo, de Philippe huet jo geschriwwen, e puer 100 Meter méi wäit kann ee parken. Lauschtert den Dialog. Nummeréiert uewen d'Schëlter an der. Lauschtert den Dialog. Nummeréiert uewen d'Schëlter an der Reiefolleg, wéi se am Dialog virkommen. Sou, a wuer muss ech dann elo fueren? De Philippe huet geschriwwen, An der Rue de l'Église, déi éischt Strooss lénks. Jo, mee kuck, dat ass dach eng Saakgaass. Da fuer mol zréck, ass dat wierklech d'Rue de l'Église? Jo, mee hei, déi nächst Strooss lénks, da si mer am Kiischtewee. Pass op, hei ass riets Virfaart. Ups! Maach lues, du däerfs hei just mat 30 fueren. Oh, déi blöd Vitesslimitten, et feelt just nach e Radar hei. Hei, kuck, Ech mengen hei ass et. Mee hei däerf een net parken. Jo, de Philippe huet jo geschriwwen, e puer 100 Meter méi wäit kann ee parken. Voilà, héiert der mech? An da kucke mer d'Léisung, hein, also dat ass 128, dat ass dann hei. D'Léisung vum Buch fannt der och op dem Internetsite vum INLL. Voilà. Äh, da ginn ech kucken. Do ass et. Also hei hutt der d'Stroosseschëlder, hein, sens interdit, sens unique, Vitesse limite 30. A fir d'éischt war also d'Saakgaass, dann de Sens unique an dann Vitesse limite an dann Parke verbueden. Voilà. Huet een eng Fro? Ah. Bon, wann da keng Fro méi ass, da kommen ech elo bei meng Iwwerraschungen. An zwar, äh, ech mol hei emol Webcam, dat ass hei. Ja. Ech hunn zwee Invitéen. Auf d'éischt den éischten an dono den zweeten. Okay? Passt op, hoffentlech klappt alles mam Toun. Also maan ech hei. Maan ech hei den Toun aus. Moien alleguer, hei ass d'Steffi. Dir hutt mech schonn gesinn an dem Jérôme sengem Cours. Ech war eng oder zwou Kéieren live derbäi. An dëse Video ass fir meng Schüler, déi ëmmer beim Jérôme derbäi sinn. Also Moie Michèle, Moien Terry, Moien Dawn an all déi aner, déi och nach nokucken. Ech hoffen, ech gesinn iech geschwënn rëm. Äddi! Moien alleguer, hei ass d'Steffi. Dir hutt mech schonn gesinn an dem Jérôme sengem Cours. Ech war eng oder zwou Kéieren live derbäi. An dëse Video ass fir meng Schüler, déi ëmmer beim Jérôme derbäi sinn. Also Moie Michèle, Moien Terry, Moien Dawn an all déi aner, déi och nach nokucken. Ech hoffen ech gesinn iech geschwënn rëm. Äddi! Dat war also d'Steffi. Villmools Merci Steffi. A lo kënnt d'Meri. An d'Meri ass eng ganz gutt Schülerin vu mir äh, um INL Belval. Ech weess net, ob d'Meri nach ähm, äh, am Chat ass. Ah, Michel schreift Moie Steffi, Terry schreift Merci Steffi, la soir, äh, Steffi mat 3 Häerzer. Maja gesäis, alles klappt. Ja, also lo kënnt d'Meri an d'Meri hat zielt eis eng Minutt, äh, ech weisen iech herno och den Text, äh, iwwer säin Alldag, äh, wéi dee sech verännert huet duerch äh, déi ganz äh, Corona-Kris. Also ech hoffen, dat klappt dann och. Moien, ech schwätzen iwwert mäin Alldag an der Coronasituatioun. Mäin Alldag ass ganz anescht an der Coronasituatioun wéi meng normal Liewenssituatioun. Elo schaffen ech doheem, dofir kann ech e bësse méi schlofen. Normalerweise stinn ech um hallwer 8 op, da maachen ech de Fënster op fir frësch Loft ze kréien. Duerno drénke ech Kaffi. Um véierel op 8 fänken ech u mat schaffen. Fir d'éischt maachen ech mäi Computer un a liese meng Mailen. Da schaffen ech un engem Projet. Ech sinn Doktorandin an der Bioinformatik. Mir hu verschidde Projekten. Ech schaffe ech schaffen all Dag un engem anere Projet. Um hallwer 11 maachen ech eng kleng Koffispaus an ech maachen e Videocall mat enger Frëndin vu mir. Da schaffen ech nees e bëssen. Géint eng Auer kachen ech eppes fir ze iessen. Ech wunnen an enger WG an ech iesse mäi Mëttesiessen zesumme mat anere Leit aus dem Haus. Duerno fänken ech nees u mat schaffen. Zum Schluss ruffen ech mäi Supervisor un a schwätze iwwer de Progrès vum Projet. Um 6 Auer halen ech op mat schaffen. No der Aarbecht maachen ech Pilates fir eng Stonn. Heiansdo ginn ech an e Park fir ze lafen a frësch Loft ze kréien. Dann dusche ech mech a iesse eppes Liichtes zu Nuets. Heiansdo kucke ech de Videochat op Youtube vu mengem Lëtzebuergeschproff a léiere mat him. Da maachen ech méi Videocall mat mengem Frënd. a mat menger Famill. Géint 10 Auer surfen ech e bësse um Internet a liese de Noriichten oder kucke ech e Film. Géint 11 ginn ech da schlofen. Dat ass alles. Adi. Merci Mary, fantastesch. An da kucke mer eis dat och nach eng Kéier am Text un. Voilà, dass d'Mary äh, wat eis dann äh, jo, wou soll ech, wou soll ech d'Mary hisetzen? Heihinner, jo, do ass gutt. Da lauschtere mer him nach eng Kéier no an dann, äh, wann der Froen hutt, dann äh, schreift der, äh, wat der net verstanen hutt. Okay? Also maan ech hei de Mikro erëm. Moien, ech schwätzen iwwert mäin Alldag an der Coronasituatioun. Mäin Alldag ass ganz anescht an der Coronasituatioun wéi meng normal Liewenssituatioun. Elo schaffen ech doheem, dofir kann ech e bësse méi schlofen. Normalerweise stinn ech um hallwer 8 op, da maachen ech de Fënster op fir frësch Loft ze kréien. Duerno drénke ech Kaffi. Um véierel op 8 fänken ech u mat schaffen. Fir d'éischt maachen ech mäi Computer un a liese meng Mailen. Da schaffen ech un engem Projet. Ech sinn Doktorandin an der Bioinformatik. Mir hu verschidde Projekten. Ech schaffe ech schaffen all Dag un engem anere Projet. Um hallwer 11 maachen ech eng kleng Koffispaus an ech maachen e Videocall mat enger Frëndin vu mir. Da schaffen ech nees e bëssen. Géint eng Auer kachen ech eppes fir ze iessen. Ech wunnen an enger WG an ech iesse mäi Mëttesiessen zesumme mat anere Leit aus dem Haus. Duerno fänken ech nees u mat schaffen. Zum Schluss ruffen ech mäi Supervisor un a schwätze iwwer de Progrès vum Projet. Um 6 Auer halen ech op mat schaffen. No der Arbecht maachen ech Pilates fir eng Stonn. Heiansdo ginn ech an e Park fir ze lafen a frësch Loft ze kréien. Dann dusche ech mech a iesse eppes Lichtes zu Nuets. Heiansdo kucke ech de Videochat op Youtube vu mengem Lëtzebuergeschproff a léiere mat him. Da maachen ech méi Videocall mat mengem Frënd a mat menger Famill. Géint 10 Auer surfen ech e bësse um Internet a liese de Noriichten oder kucke ech e Film. Géint 11 ginn ech da schlofen. Dat ass alles. Adi. Voilà, dat war d'Mary. Vill, vill, villmools Merci Mary fir deng Aarbecht. Hatt hat mer den Text geschéckt an ech hunn e puer Saache verbessert, awer ganz gutt Schülerin. Jo, bei oder, an do mécht hatt da gären nach eng Kéier d'Inversioun, mee effektiv bei oder maache mer, no oder maache mer keng Inversioun. A little trap, e klenge, eng kleng Fal, un petit piège. An da froen ech Iech, äh, äh, an ech hunn och do äh, Halwer, ech mengen dat kritt zwéin L. Vläicht kann ee vun Iech dat am LOD kucken. Also wat schreift der mer da Schéins? Äh, jo, La Soie schreift fir d'Steffi, eise wonnerbare Proff, perfekt, schreift, seet d'Mola Gemer. Hä, dat ass vill méi flott, wann een Noriichte kritt an net ëmmer nëmme mengt an net ëmmer de Programm an d'Bicher, mee wann ee sech kenne léiert an dat ass da vill méi spannend. Also schéckt mer roueg Clippen, hä? Awer kleng, hä? Kleng. Dir hutt gesinn elo, dem Meri säi Clip ass ongeféier annerhallef Minutt. Schéckt mer fir d'éischt den Text an da verbesseren ech en an da kënnt der en ophuelen. A wann der, wann der Iech net wëllt filmen, dat ass ok, ech ka jo d'Bild ausschalten, dann héiert der just Är Stëmm oder mär héiere just Är Stëmm. Jo, den Thea freet, Fänken ech u mat schaffen oder fänken ech mat schaffen un? Da fänken ech mat schaffen un. Ech géing éischter da fänken ech mat schaffen un. Dat ass méi einfach. Kleckt et ëmmer un, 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 un de Schluss vum Saz. Mettez euh, la particule verbale à la fin de la phrase. Mee ech fänken u mat schaffen, dat geet awer och. Geet och. Hanan schreift tiptop, la soirée seet Merci, ech verstinn alles. De Stefan schreift, Ech maachen och wéi d'Mary, ech maachen d'Fënster op fir frësch Loft ze kréien. Ech brauch, ech brauch, net ech brauche, ech brauch frësch Loft fir besser ootmen ze kënnen. Richteg, Stefan. La soir, Jérôme, bass du säi Lëtzebuergeschproff? Natierlech. Mee d'Mary war scho ganz gutt. Iert et koum. An ech mengen d'Meri huet mat Skype Lëtzebuergesch geléiert. Ech weess awer elo net wee säi Proff war. Sarah schreift, Et war ganz interessant. Meri ass do! Jo, ech hunn d'Inversioun gemaach. Dat war net richteg. Dat ass net schlëmm, Meri. Ech wousst net dass du nach do wiers. Ass alles ok? War, war, war de Clip ok? Villmools Merci. Ganz gutt. Ah, Olga schreift och, Merci Mary. Katja schreift, Merci, dat war flott. Katja, du hues schonn e Clip gemaach, du kanns gären nach eppes schécken, da léiert der Äech kennen. D'Katja ass bei der Gemeng am B2 an d'Mary hatt ass am A22 um INL. Stefan schreift Sarah, ça va. Ok. Bon, also, äh, wéi vill Auer hu mer? Et ass scho bal erëm fäerdeg. Äh, also, wéi gesot, war do nach e Feeler? Dat si flott einfach Sätz, sou wéi ech Iech ëmmer soen, keep it simple, keng kom laang komplizéiert Sätz, maacht kleng, kleng Sätz. Projet, mä so Projet, e Projekt, Ech, ech, ech weess et net. Also ech géing éischter Projet soen. Mee ech hunn och a, a Frankräich studéiert, dofir. Mee soss äh, nees e bëssen, jo, à nouveau, je travaille un petit peu. Ganz gutt. Sou, also wa, wa, méi kann een net verlaange vun Äech. Also, oh, do ass nach e Feeler, heiansdo. Mee dat ass net schlëmm, ech maachen och Feeler, wat ass dann? Mir si jo hei fir ze léieren. Voilà. Ech léieren och. A villmools Merci fir Är Gedold, well äh, ech weess nach am Ufank, dann hunn ech äh, Pascal en Audioproblem. ech net wousst, wéi dat funktionéiert. Dat ass guer net esou einfach. Sou, merci. Also, da maachen ech dat hei aus. Äh, bla bla bla. Äh, wéi geet dat scho méi? Aus. Ja, da sinn ech erëm bei mengem Mega Scroller. Ja, vergiesst net, der kënnt subscriben, hä, abonnéieren. Wat hunn ech hei nach geschriwwen? Ja, déi wichteg Linken, déi kennt der jo och alleguerten. Äh, mäi Videoarchiv fannt der och, ma ech kann dat do awer vläicht nach eng Kéier weisen. Mäi Videoarchiv fannt der hei op Youtube. An dann all Dag hei sinn déi verschidde Coursen. Moar ass Freides, moar ass B2, dat ass Wocheréckbléck. A Samschdeg a Sonnde maache mer en Atelier. Ech hu mer e puer Saachen opgeschriwwen, he. Ech kommen op déi zeréck, déi mer an der Woch hei elo gesinn hunn. Bis muer, bleift doheem. Iech dobaussen nach e gudden Owend an eng gutt Nuet. Voilà, da ginn ech awer elo erëm eraus. Mäi super Scroller. A wat schreift der mer da Schéins? Äh, Alexandre, Mary, bass du Brasilianerin? Mary, wat ass deng äh, Mammesprooch? Mary schreift, äh, ech sinn Iranerin, meng Mammesprooch ass Persesch. Wahnsinn, Wahnsinn, éierlech. Ech, ech kann net emol ee Wuert Persesch. Perfekt. Michel, ah, merci. Hanan, un engem oder an engem? Ah, ech weess elo net méi, wat fir e Beispill dat war. Alexandre, flott, ja. An dann, äh, äh, bis muer, Katja, super. Au revoir, Mola, au revoir, Sama. Ophalie, au revoir, äh, Stefan. Hei, de Stefan mécht nach e Résumé vun der Europapolitik. Den Här Bëttel gesäit d'Zesummenaarbecht an Europa kritesch. Hie wëll all europäesch Länner vereenegen no der Kris. We are family. Ech och, mir sinn all Brudder a Schwëster. Come together right now. Wahnsinn. Äh, moin Lessa. Hu mir muer Cours um 8 Auer Niveau B2. Wann s de wëlls kommen, gären, dat ass kee Problem. Ech hunn all Dag, all Owes um 8 Auer, tous les soirs à 8 heures. Au revoir Gisèle, merci, merci alleguerten, Nachid, Natalia, waars och hei, moien Natalia. Ech hunn nach keen Test vun där krut, he, fir e Contrôle continu écrit. Mail mer. Allez, Äddi alleguerten, villmools merci, dat war jo super, allez hëpp. Ween hu mer nach als Invité surprise? Iergendswou hat ech en dach och nach gesinn. Ah, do ass en. Voilà, hien ass och erëm do. Okay, also, bis geschwënn. Au revoir.